Sarthe Phangcho alongli Dongkamukam Revenue Circle ahin pen pi pajirpon-etlo. Kedamtang chiklo jonthom aphrang Phelangpi mate Kheroni along hur kechedut Sarthe Phangcho alongli alam ke mate ka-eviction alongli pini puthot Sarthe Phangcho aphan Nijang Karbi Anglong District Dongkamukam Revenue Circle ahin pen longle puthot pi pajirpondet aphi pini niphai 13 arni Phelangpi Kheroni Don Bosco School adung hejong kedamtang Phaikuni 25, 2024 arni eviction det pen aphi pini chiklo jonthom aphi ansi puthot amethang alongle along ahem pachikim ponlonglo. Labangso along penang an song atum chetongdun pen hem anujok sompon. Labangso along kachetongdun asongja atum kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Si nanglitum pherangke bitung atum aphanta choro-iklo, dak nangpachetong athek apot pini abangke ning karong asonlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachinghonpon kangjinso ba-an aningkan pen itum kachesong pen nangpalongpi nangke dak nangkangthurpi thek apotsi alanglitum aphanta choro-iklo aphrangsi ke. Lasi alanglitum nangkipripi thek pen dak non chiklo jonthom plenglo, lasi nelitum ta pini dak hem rit nangchikim asai dak kedengponlo lapen lapu song atum mate ik marli do-an atum Karbi pu ning isi pen nangkacherapdunsi ning karongsi pini dak chetong-iklo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lapen kadokave rat team Karbi Anglong aphanta neli ahin pen kachoro pajir-iklo. Ong somponji ma non ason. Haladak abang ta Phelangpi along dak Girls School alongle do, haladak ta chiri ingkoi sose. Haladak ta Girls School alongle along ta pini angtan pen kevang a-Bihari atumsi haladak Girls School alongle chatdi tame haladak abang nangdothip hem chikimthip. Lasi halaso along abang tame department aphan ta puji, lapen haladak adim aklong dam pen tame nelitum ahin pen pudamji. Haladak abang department land, ladak abang itum hadak tuition center kopine institute along itum kikimpon-e, isi library itum kikimji aphan itum chesikponpo. Lasi hadak abang kalite itum hala Girls School alongle apot hadak library lapen kopi osomar atum kacharli kedo kethak adim hadak kikimdetji aphansi itum chesikpo, lasi hadak ta itum humri dam-ikpo. Lasi halaso abang tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum ardi kipi aphansi choningri-iklo. The jasemet abangke nelitum la penang atum Karbi atum party song dhorom chipu nangne pu halaso athepi en pensi Sarthe Phangcho pu, Sarthe Phangcho pu ahem alongle pu anparta Phangcho hem pu halaso Karbi Karbak aso pu Phangcho hem pu halabangso alongle pu halabangso Karbi jasemet pet pu party song dhorom chipu nangne pu ning isipet pen kachesong kachingri halabangso angthek pen ningkan 40 chesongdet pen dak Phangcho hem alongle abang eviction klemponlo. Lasi hala eviction klem pen chiklo jonni aphi pini puthot ladak nujok kesom hem kachikim asai abang dak dengponlo. Laso aphrang pen tame ladak hem kachikim aphong aphong tame ladak hem kaparu pen chenglok kaprek prek kapasiksak pen ason monglam do pen tame non aphong phong det abangke Karbi atum thurpak ajoine pen ma kaprek nangpasiksak dun nangkhamkhe dun pu abang halaso avepin pen non ma non det abangke ladak nujok abang sompon longpon pamelo. Lapen anparta tame dak Sarthe Phangcho atum tame ladak Phangcho hem atum tame methang hem chikimponlo. Lason thotsi dak Karbi atum aphan panongsi khei isi ning isi dhorom isi party song dhorom chipupepin pu halabangso kachipu halabangso kachepathe pensi pini ladak ilitum club ahem tame ladak itum abang isi anujok abang somponlo. Ladak abangke party song dhorom chipupepin pu halabangso athepi enpon musil dak isi a-club ahem dopo. Laso club ahem abang ladak ke badu abang pu tame ladak ke dak isi aboha asonsi manpo. Kachingki kachethan kedo kethak kachingvai isi aboha asonsi ladak nangmanpo. Lasi ladak club ahem kikimji aphan tame dak Phangcho hem asor pen isi kachesong khei aphan panong pensi Karbi aphan panong pensi isi ahem abang ladak anujok pen pini somponlo ladak pen. Lasi isi pen abangke ladak ning karongpon abangke isi ning karong isi pen man katherak. Ning karongpon abangke ningkan 40 aphi pen anujok abangke itum somlonglo lapen alongle joklo lapen laso along abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan tame nelitum ahin pen chorolo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai pen chenglok ari sangho atum aphan same laso alongle kejok abangke nelitum chorolo. Tame lapen anparta isi katherak meme abangke pini edonvet alongle kapajokji aphansi nelitum ningkan 40 chesong nangkok. Lalo ma Karbi Anglong Autonomous Council jakong. Halason thotsi pinon Sarthe Phangcho alongle adung het tame ladak komane Dera hem alongle do. Halaso Dera hem alongle tame bang parok cherai bor-idet. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a-board chairman akehai Dhonsing Dera alongle tame ladak pini Phelangpi krong thom along mate main market alongle mate dak pini board chairman kikhibom mate dak ruling along kedobom abangphu alongle cheraipidet ana pini longle chepajok thekthe. Hala ke isi katherak meme alam. Mane council atum ajakong la-an vetlo ma mate. Halaso apotsi itum rat atum thurpaklo si halaso rat kithurpak pen abangke rong aso rat aso kithurpak pen abangke chu kedamtang tame itum Diphu along Teron hem lapen Ingti hem alongle abang itum hadak abang nujok somponlo, pini lethot tame ladak ta somponlo pen Karbi Anglong atok ano lapuson dolang, longle konatsi longle alam kiki do ma haladak abang lapuson nujok somponbompo, longle cheraiponbompo, lasi halaso along rong rup kedo Karbi atum an kachini chethek atum an abangke anuttin ta thurpak pen lason karjap thibi aphansi pachinilo.